Oke. Kali ini kita akan memasuki pelajaran kedua anak Tuhan Yesus. Dia menunggang air menjadi anggur di kanan. Kalau air biasa boleh menjadi anggur, kita tukar boleh menjadi anggur lah. Tapi kalau kita simpan saja, dia sendiri tukar menjadi air anggur. Boleh? Tidak mustahil, Pak. Air biasa, air anggur. Betul. Memang dia berlainan. Kalau dia air anggur, dia air anggur. Kalau dia air biasa, dia air biasa. Kak masuk datang. Kak masuk datang sini. Tapi sini Kak masuk. Tak apa. Datang. Oke. Jadi siapa dekat Tuhan Yesus? Yesus Kudus adalah Tuhan. Kalau dia bukan Tuhan, dia tidak boleh mentukar air menjadi anggur di kanan. Oke. Jadi marilah kita belajar bersama dalam pelajaran ini ya. Oke, dengan permulaan marilah kita doa bersama ya. Mari kita berdoa bersama. Siapa pimpin kita dalam doa? Oke, saya pimpin dulu. Ha. Tuhan Bapa di surga, minta Tuhan ajar kami firman-Mu, kukurkan imam kami, pimpinlah kami dalam perjalanan-Mu. Dalam Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Jadi saya bawa kamu dalam bacaan kita. Dan Jonathan, kamu ambil kerusi sana, duduk, atau di belakang pun boleh. Oh, jangan buat suara. Oke ya, boleh? Terima kasih. Ikut baca, pastor baca. Pada hari ketiga ada perkawinan. Jonathan bukan doa, orang cakap saja. Boleh ikut. Pada hari ketiga ada perkawinan di kanan, di Galilea. Dan ibu Yesus ada di situ. Yesus dan murid-muridnya juga diundang ke perkawinan itu. Ketika wine habis, ibu Yesus berkata kepadanya, mereka kehabisan wine. Yesus berkata kepadanya, ibu, apa mengena antara aku dengan engkau saatku sebelum tiba. Ibunya berkata kepada para pelayan, lakukan apa sahaja yang dikatakannya kepadamu. Biar dia bebas lah. Jangan, jangan sekat dia, mungkin dia susah. Oke, kasih dia bebas. Di situ ada 6 tebayang air yang digunakan untuk pengujian cara Yahudi. Masing-masing dapat memuat 2-3 kuyung air. Yesus berkata kepada pelayan-pelayan itu, isikan tepayang-tepayang itu dengan air, dengan air. Lalu mereka mengisinya sampai penuh. Kemudian dia berkata, sekalian cetuk air
itu dan bawakan kepada ketua majelis. Mereka pun membawanya. Setelah ketua majelis mencicipi air yang telah menjadi wine ini, dia tidak tahu dari mana datangnya. Kasih dia jalan. Tetapi para pelayan yang mencodok itu mengetahuinya. Dia memanggil pengganti lelaki dan berkata, setiap orang menghidangkan wine yang baik dahulu, dan setelah tetamu banyak minum, barulah yang kurang baik. Tetapi kamu telah menyimpan wine yang baik sampai sekarang. Oke. Kasih dia sendiri main lah, lebih senang. Kamu sendiri main boleh? Jonas, kamu sendiri main. Oke? Boleh. Di sini lah saya pikir. Kamu datang sendiri main. Datang sendiri. Terlalu jauh. Terlalu jauh. Sebab lelaki dia tidak dapat sekapnya. Oke. Pada hari ketiga ada perkawinan di kanan. Jadi di kanan di kali, yaitu satu tempat di mana ibu Yesus ada sana. Ada orang jemput Yesus dan jemput ibu Yesus punya murid dan jemput ibu Yesus. Pergi perkawinan, pergi makan. Dan mungkin ibu dia adalah salah seorang daripada ahli jawatan kuasa menolong. Jadi maka dia tahu wine sudah habis. Kalau wine sudah habis, ada sesuatu yang sangat memalukan. Sebab sebagai tuan rumah, kamu tidak mencukupi. Kamu punya persediaan memalukan kamu saja. Jadi, tetapi sebagai seorang yang menolong untuk pengantin untuk membuat perkawinan, di mana lihat sudah wine sudah habis, maka ibu Yesus berkata kepada Yesus, mereka kehabisan wine. Yesus berkata kepadanya, ibu, dalam bahasa asal disebut wanita. Apa kena mengena antara aku dengan engkau? Aku belum tiba. Maksudnya saya belum dibawa untuk dimatikan, dikuburkan, diturunkan, dan dinaikkan, dan dibangkitkan. Maksudnya saya masih perlu buat kerja persediaan. Dan ibunya berkata, para perayaan, lakukan apa saja Yesus kata. Kalau Yesus panggil kamu buat apa, kamu ikut saja. Dan di sini ada 6 tempayan air. Tempayan air yang digunakan adalah untuk penyucian cara Yahudi. Orang guna tempayan airnya untuk mencuci kaki. Tapi dia punya air. Muat 2-3 puyung air. Yesus berkata kepada pelayan-pelayan, isikan tempayan ini dengan air. Simpan saja. Air dalam. Kalau simpan air itu air mah. Tapi selepas penuh, dia panggil kamu sekarang, cenderung air itu bawa kepada ketua majlis. Kalau air yang simpan dalam, pergi ambil kepada ketua majlis untuk diminum. Setelah majlis punya ketua, dia cici air. Telah menjadi wine itu. Dia tidak tahu di mana datangnya. Tetapi para pendengar yang cenderung air itu berketahui. Sebenarnya Yesus kata, dia perintah, dia panggil, air itu menjadi white wine. Mujizat lah, betul? Dan berkata setiap orang yang menghidangkan wine yang baik dahulu dan setelah tetamu baik minum, barulah yang kurang baik. Maksudnya sekarang wine yang terakhir itu dihidangkan itu dalam hal yang baik. Wait, mengapa? Mengapa?
Sebab hanya Yesus Kudus yang boleh mengubah dia. Saya mau ceritakan. Ya, kamu perlu faham. Ha? Datang kelas mesti faham. Oh, saya atau nanti saya guru gagal. Guru yang baik mesti bantu kamu faham. Satu hari Yesus dan juga ibu dia, muridnya pergi perkawinan, majlis perkawinan. Wine sudah habis. Mami kasih kepada Yesus. Wine sudah habis. Tapi Yesus kata, tidak kena saya. So masa belum sampai. Tapi ibu tetap beli tahu kata kalau Yesus kami buat apa kamu buat saja. Sebab memang ibu Yesus memang tahu tuh anak ini bukan dari biasa benar. Tuhan yang datang benar. Jadi itu Yesus panggil mereka simpan air saja. Simpan air dan kasih kepada orang minum. Boleh minum kan? Kalau orang biasa air memang air lah. Tapi Tuhan boleh menjadi air. Menjadi apa? Anggur. Air anggur. Boleh minum. Ya, kamu faham nggak? Apa itu berlaku? Mujizat. Kamu tahu mujizat? Mujizat adalah satu perkara yang Tuhan membuat sesuatu yang luar biasa. Boleh faham? Boleh faham? Boleh? Tidak boleh? Apa boleh faham? Mengapa? Saya mau tanya, mengapa air boleh menjadi white? Mujizat. Siapa buatnya? Yesus. Oke. Jadi inilah mujizat pertama yang dilakukan oleh Yesus di Kalia yang dia menyatakan kemuliaannya dan murid-muridnya percaya. Yesus berkata, sudah sampai saatnya anak manusia dimuliakan. Tetapi semua ditulis supaya kamu percaya bahwa Yesus adalah Kristus, anak Allah, dan dengan kepercayaan ini kamu boleh mempunyai kehidupan yang kekal. Bagaimana orang boleh menjadi orang yang mempunyai kehidupan yang kekal? Kalau kamu meninggal dunia, kamu akan ada pasti pergi ke surga kan? Ada kan? Ada pasti kan? Pasti benar angkat tangan? Tidak pasti. Tapi firman kata siapa boleh pergi surga? Ada pasti ayat pergi surga? Pasti? Tidak pasti. Langsung. Pasti? Tidak pasti. Have? Pasti? Tidak pasti. Tidak pasti. Lihat ayat suci ini. Mari kita baca. Tetapi semua ini ditulis supaya kamu percaya bahwa Yesus adalah Kristus, anak Allah. Dan dengan percaya itu, kamu bolehi hidup dalam namanya. Dia dapat jumpai kan. Dia dapat paham. Bukan tak apa saya sebagai guru, saya pastikan semua orang dapat. Dan saya sangat pentingkan sama ada kamu punya perasaan. Kalau kamu ini macam apa? Saya memang tidak tahu kamu paham atau tidak paham. Saya mesti tahu, paham nggak? Apa tidak paham dong? Oh? Sebab nanti kamu pati so, kamu mesti paham oh. Kalau tidak paham pati so, nanti kita sangat sedih oh. Kamu kalau ah jangan ulang. Kalau kamu sudah patis, macam ya sudah pasti, kamu harus paham kebenaran Tuhan. Oh? Ulang kaji, paham. Oke? Tidak paham, tanya sampai paham. Sekarang ada 12 bulan, 12 minggu. Tanya sampai saya paham. Boleh? Boleh tanya? Oke. Tidak masuk. Jadi doa setiap hari. Tuhan Bapa di surga, setiap kami saya belajar. Bantu saya. Boleh faham.
Tuhan akan buat kamu faham. Oke, telah. Kan? Maksud saya kita mesti cari kebenaran. Kalau masih tidak dapat paham, kita minta Tuhan bantu kita paham. Oke? Ini macam boleh gak ya? Hah? Tapi kamu mesti ada satu matlamat saya mesti mau paham. Saya boleh tidak boleh sia-sia saja. Oke. Yang penting saya akan ulang lagi. Jadi kalau kamu ada kepastian sebab kamu percaya Yesus, Tuhan Roh Kudus akan bantu kamu. Jadi sekarang kita perlu tanya soalan. Soalan yang pertama, siapa mau tanya sama mau jawab? Oke, soalan pertama, Ibu Yesus berkata kepada Yesus apa? Mengapa mengatakan white sudah habis kepada dia? Mengapa Yesus beritahu Maria, ibu Yesus beritahu ibu Yesus apa? Masuk. Dia beritahu apa? Sudah habis, sangat baik. Dia kata sudah habis. Betul. Mengapa perlu beritahu kepada Yesus? Apakah pikiran kamu? Dia beritahu. Ibu Yesus berkabar kepada Yesus. Mereka kehabisan wai sudah. Pada masa itu, wai ini adalah hidangan penting dalam majlis perkahwinan keluarga. Jika kehabisan wai di pertengahan majlis, para bertamu mungkin akan merasa tidak selasa dan atau malu. Jadi Maria memberitahu kepada Yesus sebab dia bimbang apa? Dia ada nanti pengganti malu dan berasa ya bercemas dan dia mau Yesus buat sesuatu mujizat lah. Tapi kamu difikir apa yang Yesus cakap kepada dia? Yesus cakap apa? Hah? Oh, masa tiba. Maksudnya saya tidak kejar. Bukanlah waktu saya menuju kematian, kebangkitan dan kedaikan. Yesus pasti berkenaan dengan pekerjaan penebusan yang masih belum tiba. Belum tiba, ha? Okey. Jadi, tetapi selepas itu, walaupun Yesus cakap belum tiba, tapi dia ada tolong nggak Yesus? Ada tolong. Nurani dia apa? Bagaimana buat? Dia apa? Dia memerintahkan memiliki apa? Sifat terbayang. Lalu ambil mencoba dan kasih kepada orang lain. Betul. Dan perkara ini memang berlaku. Jadi Yesus kemudian memerintahkan para hamba di majlis perkahwinan untuk mengisi 6 tepayang patuk dengan air dan menyuruh mereka mencodok dan membawa kepada tetamu untuk dinikmati. Okey. Dan selepas itu dia ambil kepada ketua majlis, pengurus majlis. Dan selepas itu dia minum dan dia kata apa? Sebaik. Ada hek. Baik kak, ibu ai. Okey kak? Boleh kasih kak? Okey. Wah, dia dihinakan pada pelurus majlis mendapati wain yang dibawa oleh para hamba lebih harum, betul? Berbanding dengan wain yang dihidang pada awalnya. Dia memanggil pengganti lelaki dan mengantu mengapa mengimbang wain yang baik sehingga sekalam. Tapi mereka tidak tahu apa hal yang berlaku. Hanya mereka bekerja baru tahu, betul? Jadi apakah reaksi anak-anak Yesus? Jadi mereka anggap Yesus yang siapa? Mereka kata dia adalah anak Tuhan. Jadi siapakah Yesus? Yesus adalah anak Tuhan. Ya, siapakah Yesus? Yesus Kristus adalah Tuhan. Sama-sama kita cakap. Yesus adalah Tuhan. Yesus adalah Tuhan. Ha? He is Lord, He is Lord. Tuhan adalah, Yesus adalah Tuhan. Yesus adalah Tuhan.
Kamu percaya Yesus adalah Tuhan kah? Atau kamu lihat dia manusia saja? Bukan, ha? Dan bukan saja manusia, tetapi dia Tuhan. Dari mukjizat Yesus mengubah air menjadi anggur, apa Anda ketahui tentang Yesus? Dia siapa? Hei, Yesus siapa? Dia manusia kah? Dia memang manusia, sepenuh manusia. Tuhan menjadi firman, tetapi dia adalah Tuhan menjadi tubuh. Tetapi dia juga adalah Yesus adalah Tuhan ada manusia. Tuhan. Dia sepenuh manusia, dia sepenuhnya Tuhan, maka dia adalah anak Allah. Kalau anak Allah, maksud dia Allah. Bagaimana Yesus mengubah air menjadi menganggur, menjadi anggur? Bagaimana? Hah? Dia ucap saja, dia panggil saja. Siapa boleh jadi ini? Sebab dia siapa? Dia Tuhan. Jadi, ya, Yesus jalan siapa? Dia orang biasa kan? Siapa boleh menjadi air menjadi anggur? Sebab dia adalah anak Allah. Dia ada Allah. Dia mengucapkan kata-kata yang dia ucapkan. Dia memerintahkan para pelayan pesta. Dan mereka melakukan apa yang dilakukan dan dia terjadi. Okey, sekolah seterusnya. Dalam kehidupan anda ke depan, bagaimana karena kamu berencana untuk melakukan Yesus? Yesus adalah Tuhan yang benar. Adakah kamu mau berhidup mengikut dia? Kamu percaya Tuhan boleh buat mujizat dalam jiwa kamu? Mujizat tidak semestinya mujizat luar biasa untuk kamu mungkin macam saya belajar ada susah sikit ya kata ha. Tapi Tuhan boleh buat mujizat. Macam saya belajar pun sangat lambat mas seperti ya dahulu. Tapi Tuhan buat mujizat untuk saya. Masih memerlukan Tuhan buat mujizat untuk saya supaya buka mata otak saya buka mak perkara lupa. Oh, setiap orang cakap apa yang kamu telah lakukan? Kamu sudah tahu Yesus adalah Tuhan. Apa kamu telah lakukan dengan Yesus? Ada yang akan dengar firman-Nya? Ada ada baca Alkitab dengan firman-Nya? Ada setengah persoalan kembalilah lebih dan begitu berulangi. Boleh dengar? Bagaimana kamu telah lakukan dengan kamu doa dengan dia? Ada doa dengan dia? Ada nah, dan saya mau sembah Tuhan Yesus saja. Ah, jadi yang percaya yang lain punya patung semua. Oh, oh, betul nggak? Ya ada orang yang percaya Yesusnya semua patung dan percaya Yesus dan dengan sebesar. Jadi, supaya bisa terjadi. Nah, sekarang pergi rumah yang betul nggak? Jadi itu satu pelaku. Maksudnya saya hanya sembah Yesus saja. Sebab Yesus itu Tuhan yang kita. Selain daripada Yesus dia adalah Tuhan. Jadi saya berlakukan dengan banyak perkara. Mungkin saya ambil saya punya patung atau bukan gambar orang bukan percaya Yesus sebenarnya saya ambil keluar. Saya gantikan dengan salib. Tandakan saya bukan percaya, saya bukan sembah salib, tapi saya tunjukkan saya hanya percaya Yesus dan Yesus kudus saja. Oke, ada apa lagi? Saya datang ibadat setiap minggu. Saya mau belajar. Saya mau bersekutuan dengan Kristen-Kristen lain-lain. Betul. Lagi dalam kehidupan, saya mau mesra dengan istri saya, mesra dengan anak saya. Sebab saya mau menjadi pengikut Yesus. Tidak tidak lagi terlalu kasar. Betul. Yesus boleh ubah perangai seseorang. Betul. Ada lagi apa? Ya. Apa rencana? Masuk. Apa rencana untuk bersama Yesus? Bagus. Apa rencana? Hek?
Oke. Roraini, ada berencana mau ceritakan Yesus kepada kawan kamu apabila kamu balik semenanjung. Bisa kata, oh? Ini semua adalah sebab berapa banyak kasih yang kamu ada, berapa kasih kamu ada Yesus dalam hati kamu, kamu buat. Saya pun berasa dosa yang saya temui, saya akan ingat bahwa Yesus adalah anak Allah yang mengubah air menjadi anggur, dia membawa, melakukan segalanya. Jika dia mau, dia juga dapat menyelesaikan masalah, kesulitan saya. Adakah kesulitan saya? Mungkin saya fikir kekurangan gaji. Semenanjung lebih tinggi macam saya. Semenanjung lebih tinggi. Oh, sini ini macam susah. Ada susah? Ada susah. Tapi siapa bimbing kami? Yesus. Nah, dia ajar kita bagaimana atau Tuhan menyediakan sesuatu yang kita benar perlukan. Ada cabaran. Ada apa cabaran? Anak nakal. Bagaimana? Pok kah? Tidak cukup. Mesti rendah hati, bersabar, tenang, ambil masal, main dengan mereka, tutur dengan mereka, cakap dengan mereka, buat contoh untuk mereka, berkomunikasi ke mereka, dan sebagainya. Betul? Oh, sama-sama saya. Saya umur 5, 7, 9, lebih kurang. Nah, supaya dia ada anak yang besar sudah. Sebagai contoh lah, ada kesulitan nggak? Ada kesulitan kamu dalam kehidupan? Ada? Atau kamu semua orang sangat lancar punya orang? Cakap sikit, cakap sikit. Tidak lancar. Hah? Tidak lancar. Tidak. Saya pikir sebenarnya kesusahan lebih daripada kelancaran. Banyak tidak lancaran. Yang kamu lancar semua tidak jangan. Yang kamu tidak lancar semua datang. Kebanyakan masa-masa ini. Ah, kita Kristen pun sama, pastor pun sama, jemaat pun sama. Tapi yang berbeza ya, kalau bilang kita ada kesusahan dan doa. Mana saya tahu saya sakit wah kebetulan kali ini saya susah. Banyak kerja yang buat, tapi dulu ada masa, wah kita cukup masa, wah bagaimana Tuhan bantu saya, ada firman, itu buat ini perlu buat ini perlu buat. Kalau ibu-ibu apa yang bekerja, jadi kita boleh doa, tetapi yang sangat sangat menenangkan hati kita, kita doa, oh tenangkan hati kita, oh ya, oh ada mulai doa oleh Allah. Haleluya. Masuk ada doa. Sebaik. Hei, mulai pandai doa benar. Sekilah Tuhan Bapa di surga. Cakap apa yang kamu perlu cakap. Dalam nama Yesus Kristus. Amin. Oh. Jadi saudara-saudari mari kita lihat seterusnya. Why dalam majelis perkawinan Yahudi melambangkan apa? Kegembiraan dan berkat. Tanpa why tetamu akan kecewa. Tuan rumah akan kehilangan muka. Dan tetamu mungkin bahkan membawa perkara ini ke mahkamah. Ibu Yesus Maria Bikpan untuk tuan rumah percaya bahawa anak yang dikenalikannya. Yesus mempunyai cara yang mencampur tangan dan juga boleh menggunakan peluang ini. Kita tahu Yesus Kristus adalah siapa? Siapa Yesus? Siapakah Yesus? Hah? Dia adalah Tuhan. Dan pada masa yang sama dia juga sepenuh manusia. Betul? Sepenuh Tuhan. Ya Tuhan, Yesus Kristus Tuhan. Yesus Kristus Tuhan. Dia adalah anak tunggal Tuhan yang datang dunia. Yesus Kristus adalah Tuhan. Dia adalah raja di atas raja. Dia adalah imaman di atas imaman. Dia adalah nabi di atas nabi. Mengapa? Sebab dia adalah Tuhan sendiri yang datang ke dunia. Jadi dia seorang Mesaya yang ditunggu nantikan oleh orang Yahudi.
Dia adalah pusat untuk sejarah manusia. Kita anggap sekarang 2024. Tahun ini itu berasas kepada kelahiran Kristus Yesus. Saudara-saudari, siapakah Yesus? Yesus adalah juru selamat kita. Yesus menjawab Maria dengan berkata, ibu dalam bahasa Yunani. Asalnya adalah wanita yang melupakan ungkapan biasa orang Yahudi pada masa itu. Tanpa sebarang kekurangan hormat, malah mengandung perasaan hormat. Oleh itu dicemarkan sebagai ibu dalam bahasa Cina. Jadi saudara-saudari, apakah maksud enang terbayang? Kau masih tahu enang terbayang? Enang terbayang yang Yesus panggil simpan air dalam itu? Enam tepayan batu penuh dengan anggur melambangkan mereka bergantung kepada Yesus anak Allah. Kehidupan mereka berubah daripada kecemasan, kesedihan, kemaruan menjadi kegembiraan. Kehidupan mereka dipenuhi dengan kelimpahan. Jadi menurut orang untuk membawa keperluan kepada Yesus. Dan perkataan dan perbuatan Yesus dengan jelas menunjukkan identitinya sebagai anak Allah, murid-murid yang lihat, yang hadir percaya kepadanya setelah melihat itu dan mengatakan, ya, Yesus adalah satu-satu juru selamat. Jadi saudara-saudari, menurut tema Yohanes, untuk membuktikan bahwa Yesus adalah anak Allah, ia bukan sekadar perbualan antara ibu dan anak, tetapi untuk menunjukkan adanya dia sebagai anak Allah. Siapakah Tuhan Yesus? Satu, dua, tiga. Anak Allah. Satu, dua, tiga. Anak Allah. Sebagai ibu Yesus secara jasmani, Maria juga berniat baik untuk melihat Yesus bertumbuh dalam kebijaksanaan dan perketian. Dia juga mengingati berita awal malaikat kepada dia. Kamu akan beranak seorang anak. Dia adalah daripada Tuhan. Dia datang dunia untuk menyelamatkan manusia daripada dosa. Yang pernah membawanya ke kampung halaman mereka kerana kelaparan. Yesus juga boleh menunjukkan bahawa dia akan mewalisi identiti Abraham. Dengan menggunakan perkataan untuk mengubah air menjadi wine, Yesus sedang menunjukkan identitinya sebagai anak Allah yang telah menjadi manusia sedang kemuliaannya, supaya orang dapat percaya kepada Dia dan diselamatkan. Orang yang pertama yang percaya kepada Yesus bukanlah ibunya, tetapi mereka yang mengenali Yesus sebagai anak Allah. Ketika mereka bertemu dengan Yesus, terdapat 4 orang bersama mereka yang merupakan murid-murid Yohanes Pembaptis yang diperkenalkan kepada Yesus. Sebelum Yesus datang ke dunia untuk memulai pelayanan, dia ada seorang, yaitu Yohanes Pembaptis, memperkenalkan Yesus kepada orang ramai, dan seterusnya Adrian, Yohanes, Simon Petrus, dan Philippus, 4 ikut Yesus pada ketika itu. Sebab Yesus panggil mereka ikut dia. Mereka tetap ikut. Dan mereka lihat Yesus sebagai Mesias dengan pemahaman yang lebih umum. Keempat-empat mereka hanya pasti Yesus adalah anak Allah selepas menggunakan bagaimana Yesus dia mengubah air menjadi anggur. Fahamkah di sini walaupun katakan di sekarang kita sebenarnya ialah Yesus Kristus yang membuat tenang supaya itu menjadi anggur air. Di mana Yesus Kristus telah lihat sebagai anak. Sebab dia ada tempat. Kalau bukan Tuhan, bagaimana boleh mengubah sebuah perbuatan Yesus yang sangat luar biasa? Maka mereka percaya. Jadi murid-murid Yesus dalam Injil Yohanes, istilah murid ada kadang-kadang membawa makna yang longgar atau luas. Termasuk menuju kepada orang-orang yang berhubungan dengan Yesus. Tetapi tidak semestinya benar-benar percaya kepadanya. Hanya mengikut Yesus untuk melihat. Orang ramai yang mendengar dia mengajar dan melakukan mujizat. Oleh itu dapat
ayat yang menyatakan bahwa setelah mendengar Yesus berkata, dagingku benar-benar makanan dan darahku benar-benar minuman. Sejak itu banyak murid-muridnya mengundurkan diri dan tidak lagi mengikutnya. Dan keadaan ini, oleh itu kita tidak boleh menyamarkan murid-muridnya dengan 12 murid yang berkomitmen dengan mengikutnya. Sebenarnya, bahkan Yotas Iskariot yang selalu disebut sebagai salah seorang dari 12 murid ini bukanlah murid sejati yang bertaubat dan percaya kepada Yesus. Saudara-saudari, ada banyak orang ikut Yesus, tapi tidak semestinya benar-benar ikut Yesus. Karena semua orang ikut jalan. Jadi ada orang undur. Tetapi mereka yang percaya, yang pernah percaya Yesus, Yesus adalah Allah. Mereka lah kamu sebenarnya adalah lurus. Jadi kadang ada kamu anak kamu ini Yesus, adakah saya milik Yesus? Kalau saya percaya dengan Tuhan, Yesus adalah Allah. Oke. Di sini adalah satu saksian Yesus mengubah orang baik satu air menjadi bagi Tuhan Yesus. Dan ibu kamu teruskan iman perjalanan kamu dan Kristus Yesus. Jadi sekarang kita masa sama-sama baca ayat suci ini. Inilah mukjizat pertama yang dilakukan Yesus. Yang melakukannya di kanan, di Kalia. Dengan mukjizat itu yang menunjukkan kemuliaan dan pengikut-pengikutnya percaya kepadanya. Oke, apakah maksud di sini? Di sini berkata mukjizat pertama yang dilakukan oleh Yesus ialah apa? Mentukar air menjadi anggur. Oke? Ini adalah mukjizat dan ini memang membantu orang percaya dia adalah Tuhan yang benar. Oke. Sebelum kita sebelum kita buat perbincangan yang lain, mari kita baca doa penutupan pada pelajaran ini. Bapa di surga, saya berdoa agar saya dapat melihat melalui perbuatan dan perkataan Yesus bahawa dia benar-benar adalah anakmu yang menjadi manusia. Oleh itu, saya percaya kepadanya sebagai juru selamat saya dan Tuhan hidup saya. Dan saya ingin mengikutinya dalam kehidupan saya. Dalam perjalanan hidup saya di dunia ini. Jagalah hati saya agar kepercayaan saya kepadanya tidak terkoyak seketika pun, bahkan dalam kesukaran. Dalam nama Yesus, Anak Allah yang berkuasa. Amin.